Maya pat magrasya nga bakpu kay kayungan. Kaniting kikatang kapag masusyan pakiabetala po ka rin kikatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Daddy Jimmy Manalili, Monica Tumang and family, Mirna Quezon and family, Hector Quezon and family. Special intention, Alet Esguera, Arlene David, Teresa Katikbak Lim, Esusa Guzman. Successful operation, Ricardo Bautista, good health, Bel Trinidad at Angelo Bonus. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Raymark, Monsignor Rustico, Monsignor Tans, Father Erwin, Gregorio, David, Nieves, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Marites, Ana, Loreto Sr., Teresita, Alfredo at Manuel. Magkabetaan po king dalita pamukulat. Kinagiling ipampo ng anakan po ng Banal Espiritu. Amen. In grasya ng ginutang Yesu Cristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kahingan. At kaya kaan timurin. Maya pa habak po. Maya payabak po amo. At Sabado na naman po, Sabado na naman, kaya gamitin po natin ang liturya ng Indong Birhen, ang mahal na Birhen, Our Lady of Saturday. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamo at pagkalungkutan, di nga gawatang kasalanan. Ikang memili kang Maria, ban maging induning anak mo, iba't paking kamumulan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang sipwak ng Maria ketiking yato, ban mayat busing tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang linilong kang Maria, king pamangagli na king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na,
Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa mayupaing tutu pakaluluwa na katam. At king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalub mo ka rin kaya kangalipan, inge pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalay ning Wana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap ka rin kasalukuyan na kalungkutan. Banmiras kami king tulang alanganga. Iti adon mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Mekad, ikutang na ning metong. Makanano lang subling niye ring mete. Mangmang. Neng tatanam kang biniking gabun, eya tumubo hanggang eya pamate. At itang tenam mo king gabun, aliwaya ing tanaman amaragulno. Nune ing bini, antimo ing binutil trigo o aliwang binutil. Makanyaning mapalyari potang dingmete, subli lang miye. Potang mikut-kut yaing katawan, iti malasoyo. Potang subliyang miye, alaneng kamatayan. Tutuyang matsura at may naneng kukut-kut tayo, dapot potang subliyang miye, maging malaguyo at masikan. Ngayon kukut-kut tayo, katawan niyang material. Potang subliyang miye, maging katawan niyang espiritual. Nung atin katawan material, atin mo naman katawan espiritual. Uling ing kasulatan sa Sabiana, iadan ing minunang tao, milyari ang mabye, lelangan. Dapot ing taulingadan, espiritu yang magkalubye. Aliwayang espiritual ing mumuna, nune ing material, at kaybat ing king espiritual. Mela lang ya ing minunang adan king alikabok ning yato, ing kadwang adan, ibat neman king banwa. Detang king yato, kalupa nala ning melalang king kapamilatanan ning gabun. Detang king banwa, kalupa nala nitang ibat king banwa. Antimo nung makanano nakatamong kalupa ning taong megawa king gabun, makanyan tamo mo namang maging kalupa na ning melibatan king banwa. Ing pakibat tamo po, lumakad ko arapan ning Diyos, kambe ning sala ring mabye. Lumakad ko harapan ng Diyos, kambe ning sala ring mabye. Iti ing kakong panwalan. Ing Diyos, ako ing kayang papanigan. Ing amano at pangako ning Diyos, piho ng daptan. Kakuyang puryan, uling kayang pengako, kayang tuparan. King Diyos ko binili, ing kakong kapanaligan, inya ala kong sukat, pitakutan. Lumakad ko harapan ng Diyos, kambe ning sala ring mabye. Ding pangako ko kaya ka o Diyos, sukat ko lang tuparan. Ayin ning kapasalamatan kaya ka, kakong iyampang. Linigtas mo ko king kamatayan, emo pepabusten, ing tanggap kong kabiguan. Inyaarapan mo, maglakad kong kayantabe, ing sala apag kalub mo. Lumakad ko harapan ng Diyos, kambe ning sala ring mabye. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
kautusan ng Ginoo matulid la. Ninuman ing tupad, tula ing kamtana. Ding utos ning Ginoo, ustula. Babyelang sala karing mata. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Daratang lang alang patugot kang Jesus ding tao, amanibatan kaning mialiwang balen. Inyang meti punla, serita ng Jesus karela iting talimhaga nga na. Ing meto nga tao ulinwalya, bansalbag bini. King kayang pamanyalbag, ating biningdig pa king dalandalanan, at meramusak, at pengandaring ayo. Ating digpa king mabato, at inyang tinubo, may langi, ulingin gabon di takmo. Ingaliwa, digpa king busal ning dikot amasuksok. Ing biniyam po ning dikot amasuksok, miyagnan meragol, ating suksok piputana, ing bining tutubo. Ingaliwa namang bini, digpa king gabon a mataba. Meragol at memungang tiyadinalan abinutil, balang metong. At nga ng tinuglong Hesus, makirandam kayo nung ating kong pakirandam. Kitang dakaya ring alagad ng Yesus nung naning kabaldugan iting talimhaga. May kibat si Jesus, ing belwan tungkol karing lihim ning pamagari ng Diyos, mi pagkalub kay kayo. Dapat karing aliwa, miyabyeking kapamilatan ding talimhaga. Bantanita lumawe laman, ela manakit. At makirandam laman, dapat ela makaintindi. Iti kabaldugan ng talimhaga, ing bini ing amana ng Diyos, ding biningdig pa king dalandalanan, ila ring may karandam king amano, dapat ing diablo daratang ya. At sa samsamana ing amano karing karelang puso, banela maniwala, at ela miligtas. Ding biningdig pa king gabuna mabato, ila naman detang dinandam king amano, at tinggapdang matula. Dapat tinaglus king pusura. May niwala la sinaguli, dapat painggulat la potang daratang ing kapagsubukan. Ing biningdig pa, busan ng dikuta masuksok, kalupadala, retang makirandam king amano, dapat ing karelang kalingas-ngasan, pibandyan, anpong pamaglibang king biye, yang makisaksakan king amano, at pupuputa na. Inya yung karelang bunga, enakwang lululot. Ing biningdig pa king gabuna mataba, mga intulid karetang dinandam king amano, at sininop dayti kilub ning pusong mayap at mapaminto. Iti menatili ang ganay niyang mikabunga. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, makiramdam tampo king umilya. Good morning po ulit. Morning po, Amo. Ngayon pong mga panahong ito o ngayon ay dumami yung mga nahilig sa farming. At siguro kung i-evaluate po natin itong ginamit na talimhaga ng Panginoon, itong nagsik ng binhi, babagsak siya sa atin, no? Hindi siya papasa sa kanyang pamamaraan ng pagtatanim kasi parang nagsasayang ng binhi. Biruin niyo po, nagsasabog ng binhi. No, mayroong
dumadapo sa daan-daanan, sa mabato, sa matinik, no? Anong expect mo? Siyempre, pag dumapo yung binhi, hindi magpa-progress. Kaya sayang naman. Yung mga binhing dumapo dun sa matabang lupa, yun ang expect na tutubo, lalago at magkakabunga. Kaya ito pong sower na ito, bagsak, hindi siya marunong sa farming. Pero siyempre po, itong talimhaga ng Panginoon, hindi naman siya nagtuturo ng agricultural lesson. Hindi naman tungkol sa farming, hindi talaga sa pagtatanim. Kundi pinasisilip ng Panginoon sa atin ang pamamaraan ng Diyos. Pinasisilip sa atin ang mismong pamamaraan ng Diyos sa pag-aasik niya ng kanyang salita. At dito nga po, isang mapapansin natin, ang Diyos sa kanyang pag-asik ng kanyang salita sa atin, hindi niya hinihintay ang preparasyon. No? Kasi normally po sa farming, yung farmer, ihanda muna yung lupa. No? Ihanda muna. Gambulan may, samutanan may fertilizer, tanggalin yung bato-bato, no? Tanggalin ng damo, no? Yan ganyan. No? Pero dito walang, ang Diyos, walang preparasyon. Hindi niya hinihintay kung tayo nakahanda o hindi. Kasi tayo yung lupa. Tayo ang paghahasikan niya ng kanyang binhi. Ang kanya'y isasabog na itong binhi ng kanyang salita. No? Kaya nakahanda o hindi. No? Siguro, may malaking tiwala ang Diyos sa kapangyarihan ng kanyang salita. Kaya may nakahanda o hindi, pwedeng ang salita niya, tumubo. No? Halimbawa po ngayon, nagsisimba tayo rito. Baka meron ng napadaan dyan. Biglang narinig yung salita ng Diyos. Hindi naman nakahandang magsimba o makinig, pero narinig lang. Baka magkakaroon ng ibang epekto ang narinig niya, di ba? Meron pong ganyang mga istorya na walang preparasyon, pero dahil narinig, nagbunga kasi may kapangyarihan ang salita ng Diyos. Hindi na hinihintay kung nakahanda o hindi yung tao. Ito yung pagsusugal ng Diyos sa kanyang pag-asik ng kanyang salita. Pero siyempre po, ang isang paalala sa mga tagapaginig ng Panginoon dito para sinasabi, kaya kung gusto nyong maging mabunga at magkabunga ang salita ng Diyos sa buhay nyo, kailangan gawin yung parang matabang lupa ang buhay nyo kung saan tutubo at lalago, magkakabunga ang salita niya. Kaya kung titignan po natin ang conclusion dito, tayo ngayon ang mga magsasaka na mag-aalaga at mag-aayos nitong lupang ito para ang salita ng Diyos na kanyang iniasik sa ating puso at kalooban tunay na magkabunga. Responsable natin ang paghahanda nitong lupang ito para mag-progress, sumulong, umunlad ang salitang iasik ng Diyos sa atin. Kaya yun pong ating idalangin, naway tayong lahat dito, lahat namang Kristiyano, na dapat sana presuppose natin tayo ang laging handa para i-welcome, tanggapin, papasukin sa ating buhay ang salita ng Diyos na siyang tunay na magbibigay buhay sa atin. Yan ang ating paniniwala. At hindi lang buhay na masagana, buhay na mapayapa at masaya rito sa mundo, kundi buhay na walang hanggan. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat
na tinatamnan ng binhinang salita ng Diyos, ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Ginoo, Para king kiyakatang Papa i Francisco at karing pakamalantang obispo, ing karelang turo sana mabaldog king mabatong gabun, nune king matabang asikan a makiramdam. Mibule-bule at misasane king biya karing karelang turo, ipanalangin taking Ginoo. Ginogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para karing pamuntok ning kiyakatang bansa, kapilan man sana elamangari king marok asasagmit king amano ning Diyos, amiyasik karing puso ring anak ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Para karing kiyakatang pari at madre, at karing kiyakatang katikista, sumulong lasa kapilan man, lipat ding kasakitan at sagabal, bani salbog ing amano ning Diyos, karing sablang tao may pagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayaryan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginogawan mo keng matabang gabon, pitamnaman king amano mo. Para kaya katangang mititipon keti balang Domingo, mibiyebyeta sana king amano ning Diyos, emu kilub ning metong nga oras, ning kaya katang minsang Domingo, ipanalangin taking Ginoo. Ginogawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. oy paming atsubanwa, ingamano mo, lubos mayupaya. Mamunga sanang kayapan ke kami, ate kapahamakan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingain. Kami
Panalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tingdahon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king katami ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamingmiglalang, bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king meto nga makapagmulalang paralan. Kabang daramay laki ka, retingayin ing sakripisyo, mikabos ke sana, karing sablaming kasalanan. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman, tabi ke kayo, At kay kante mo rin, yat nayo rin puso yun. makayat na no king Gino. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa. Diyos king alanganga lubos mayupaya. Kabang parang alaming wala Birhen Maria, mapalad diyang dili ka rin sablang babaeng malabirhen. Ake kang piniling maging hindu ning bugtong mong anak. King kayo pa yan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria meging tunay ning hindu ning kekang anak. Abait ng timong sala ning meto yato. Ulinita ka beri sablang koro ring anghel ka rin banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok nang ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal yaing Gino, Diyos amayupaya, mitmuyaing banwa tingyato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad diyang daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya. Birasune at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuha niyang kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin niyang kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha niya itikongan, minum ko kaniti. Itihing kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan miyo pa, ing kamatayin at pamanyabli ng medya ning anak mo, daramya kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban may ganap yung kinugod, kambiyan ng Francisco o kaya kaming Papa, at Ferentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang sibling miye, langlan talasuyo mong Diamong Rasi at Herwin, Kamberi Domingo Senior at Ana. Ading alwa pang mayang unabiye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malumong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurienda kat parangalan,
manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tangmit mong kapanalingan at dugod, king ipa, karing amanong tiruning Ginoo kaya katamo. Igpami at tsuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mipamintuan ing lugmo, kaya tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya pa'y sawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Yan pang tayo ngayon waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan, kaya ngayon kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. Ngayon kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaos king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Ang
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po, ban pangadyan ning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, maigit king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamongan po. O Diyos, ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamatena karing dakal at tawo. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kameto nganing banalay espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin nyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, nganing tinggap ming sakramentong iba't banwa, aduan ming kekang pakalulu, parati kesa nang magsaya, kimpang magmasusi king ligay ning Birhen Maria. Atok yan milasana rin kayang bakas at masolong miyagom, king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itinadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo, At kekan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipahintutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, ito, Amen. may ari ng kakatang kapag masusyan, o may tanong ng luguran ng Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Sing
sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinimpa ng Diyos, nakapiling niya. May apos ka kayo po, dakala salamat, magandang araw, marami pong salamat. Ingat, din pong kaya kayong face shield.